Hello, fy enw yw Eurig. Fi'n fferyllydd arbenigol yn pediatric oncoleg a fi wedi bod yn gweithio fan hyn am 10 mlynedd. Rwy'n part o'r tîm ar fod yr enfys sy'n edrych ar ôl plant gyda cancer yn neud siŵr bod nhw'n cael cyffuriau iawn ar achlysur iawn bob dydd. Rwy'n hoffi gweithio fan hyn achos mae'n amgylchfi cyfeilchar iawn i'r plant ble ni'n dod i'r plant a canolbwynt o'r triniaeth tra bod nhw yn yr ysbyty.